wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Ming Ming Love. Bersama aku Rahmawati Kiki Putri Cantika. Nah sahabat, kali ini aku mau bikin video apa ya? Video kucing. Nah sahabat, ini aku tadi itu habis kayak nemu kucing gitu loh di luar, dan kasihan aku kasih makan. Dia yang dari tadi nemenin aku bikin video loh sahabat. Jadi kayak 2 video di YouTube. Dia juga dan dia itu nurut banget. Dia itu kayak sama aku itu kayak apa ya? Halo, kayak aku panggil aja gitu loh sahabat, panggil pus gitu aja nurut gitu. Terus lucunya lagi, dia itu pemalu. Tuh, pemalu. Nah, ini sekadar ngobrol-ngobrol aja ya sahabat. Video kali ini aku nggak ngerti ngobrol apa ya dia. Apa? Gitu. Lucu banget ya tuh wajahnya. Aku ngelihat wajahnya itu kayak melas gitu loh sahabat. Kasihan banget. Dibuang sama induknya kamu ya. Dan setelah aku lihat-lihat, dia itu sahabat, kucing ini itu kayak masih cari susu gitu. Dan tadi aku coba kasih susu, dia mau gitu. Lihat, nurut banget kan sahabat. Tuh. Apa? Kamu kira-kira kalau misalnya kamu rawat kamu gimana? Pengennya sama aku aja atau gimana? Oh iya sahabat, aku suka banget dia karena dia itu lincah banget, pemberani. Terus kayak dia itu tadi kan ada tikus gitu, ditangkep langsung. Padahal masih kecil ya. Masih kecil tapi lincah banget ya. Iya. Ya jangan, gemes ya.
Iya. Nggih monggo pinarak rumin nggih. Kutuk. Ini kucingnya cowok sahabat. Adik sini dulu dong sayang. Temenin Mbak. Kali ini kamu yang di video, ya? Kamu masuk video? Hah? Kata siapa? Aduh, kasihan kamu sayang. Iya sayang. Apa? Mau makan? Hah? Mau minum? Mau makan? Mau minum? Atau mau apa? Mau bubuk? Sini sayang, tak bubuk. Tak bubuk. Sini sayang, bubuk sayang. Bubuk yuk. Apa? Kok bisik-bisik? Jangan bisik-bisik dong. Tuh, gak kelihatan tuh. Nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan aku Mbak Kiki. Aku kok nggak kelihatan? Ini ada lalat di depanku mau tak celang, mau tak serang, tapi kok malah kabur. Gimana toh? Ya. Kok malah kabur loh? Kok malah kabur ya? Buset, kangen ya sama Mbak ya. Aku habis makan sama minum cucu. Aku habis makan sama minum cucu. Habis itu mau ngapain ya? Ini namanya siapa? Ini namanya Oyeng. Ya, tak nyamain Oyeng mau nggak? Hah? Tak namain Oyeng mau nggak? Oyeng kan kucing orang sayang ya. Artinya ya. Oyeng. Oh ya udah, bubuk lah. Dadah sahabat, sahabatku. Aku si Oyeng mau pamit. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Dadah, assalamualaikum. Sana sayang. Dadah.